日本をご利用くださいます。まもなく2番線に湘南新宿ライン高崎線直通快速籠原行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. The rapid train bound for Kagohara via the Shonan Shinjuku line through service to the Takasaki line will soon arrive on track number 2. For your safety, please stand behind the yellow line. この列車は15両です。この列車は川崎、品川、東京方面には参りません。足元オレンジ色の15両乗車口でお待ちください。グリーン車は足元の数字4番と5番でお待ちください。大船ご乗車ありがとうございます。横須賀線、根岸線、湘南モノレールはお乗り換えです。この列車は川崎、品川2番線ドアが閉まります。ご注意ください。With JR East. The next departure from track number 2 will be